¿Sabías que las alpacas tienen un llamado de alarma o alerta específico que utilizan cuando perciben peligro? Es un sonido agudo y específico. Muchas personas consideran que suena muy similar a un juguete chillón para perros. Escuchemos. Las alpacas usan este llamado para alertar al resto de la manada cuando algo no se siente bien.